Lôn bermula li'an itu, yaitu tukas suami akan isterinya dengan zina. Ha, ka lheueh tabeuet bab zihar, tabeuet teuma bab li'an. Peue makna li'an? Yaitu itukas, nyan bahasa Jawa, bahasa ureuëng Aceh awai. Makna tukas, tudoh. Nyan, tatudoh, itudoh lé lakoe akan isterinya dengan zina. Ya. Jadi, lé geutanyoe lakoe tatudoh peurumoh teuh ka seulingkuh ngon ureuëng laén, ka meuzina ngon ureuëng laén. Nyan geukheun li'an. Jadi, singkat kata, makna li'an, sidroe lakoe itudoh peurumoh ka meuzina ngon ureuëng laén. Ya, nyan tukas, li'an geukheun. Óh watée ka tatudoh peurumoh teuh meuzina ngon ureuëng laén, maka wajéb atasnya had, yaitu 80 deura. Ka kheueh meunyoe ka tatudoh ureuëng inong meuzina ngon ureuëng laén, ureuëng inong nyang ka jeuet keu peurumoh geutanyoe tatudoh ka meuzina ngon ureuëng laén, nyan ka kheueh wajéb theun seupôt ureuëng inong nyan 80 goe. Nya. Ha? Malainkan barô hana keunong seupôt lé, jika didirikan empat orang saksi yang adil akan menyebutkan zinanya itu, maka tiadalah atasnya had, maka tiadalah atasnya had. Keucuali lheueh tatudoh peurumoh teuh, ijih jak mita saksi, peuet droe saksi nyang adil, beugeuék saksi peuet droe ureuëng nyan nyang bahwa hana meuzina peurumoh gata, nyan ka kheueh hana keunong had lé, hana jadeh keunong seupôt. Atau li'an ia, yaitu seperti kata laki-laki akan isterinya di hadapan hakim di dalam masjid yang besar, menghadap kepada segala jamaah. Nya, imeuli'an ureuëng inong teuma. Nyak bék keunong seupôt jih. Putra ikheun man. Itamong dalam masjid di hadapan kadhi dan hakim, idong keu ateueh jamaah lagée ureuëng ék teumimba uroe Jumaat, kan? Nah, lagée nyan. Putra ikheun jih. Naik saksilah aku akan Allah, bahwasanya aku benar tukas akan dia ini dengan zina, dengan zinanya. Oh, nyoe ureuëng agam kheun. Dan bahwasanya anaknya ini, yaitu ia daripada zina, bukan anakku. Dikatakan yang demikian itu empat kali. Ya. Jadi, geubeudôh ureuëng agam geumeuli'an teuk. Ya, bunoe ka lheueh geutudoh ureuëng inong geumeuzina ngon gob. Imita saksi lé ureuëng inong nyan nyang bahwa ikheun lé saksi nyang adé peuet droe nyan hana meuzina ureuëng inong gata. Keumudian itamong dalam masjid di hadapan hakim dan para jamaah, imeuli'an lé ureuëng agam. Ya, putra ikheun. Naik saksilah aku akan Allah, bahwasanya aku benar tukas akan dia ini. Lôn ék saksi di hadapan Allah nyang bahwa lôn beutôi-beutôi lôn tudoh peurumoh lôn meuzina. Ya. Dan bahwasanya anak ini, yaitu ia daripada zina, bukan anakku. Nyoe aneuëk nyang ka lahé nyoe, ataupun aneuëk nyang teungoh ikandong nyan kon aneuëk lôn, beutôi-beutôi aneuëk zina. Nyan peuet goe geuulang lagée nyan. Ya, lagée sot sabe peuet goe. Maka yang kelima kalinya itu dikatanya pula, "Atasku laknat Allah, jika ada aku dusta pada tukasku." Ya. Keunong laknat Allah lôn meunyoe hana beutôi ata lôn tudoh nyan. Ya. Atasku laknat Allah, jika ada aku dusta pada tukasku. Lôn keunong laknat Allah meunyoe salah tudohan lôn. Ya, bai kheun bak kali keulimong goe. Nyan ka kheueh hana keunong seupôt. Ha. Oh, nyan keunong seupôt ureuëng inong. Pakon? Karena lheueh peuék saksi bunoe geutamah meuli'an. Karena makna li'an laknat. Ya, karena kheun ateueh lôn laknat Tuhan, meunyoe hana beutôi tudohan lôn. Ya. Nyan jareueng keujadian ureuëng gak meulian. Tapi óh watée keujadian beutateupeue, meunyoe ka geumeusumpah-meusumpah lagée nyan, berarti nyan lian nan. Maka yang bergantung dengan lian lima perkara. Akibat daripada geutanyoe meulian ka tapeugah droe dibeukeunong laknat Allah, yaitu gugur had daripada meunukas. Watée ka tameulian, berarti hana keunong seupôt lé geutanyoe. Dan wajéb had atas nyang ditukas. Soe nyang tatudoh bunoe? Peurumoh teuh meuzina, berarti ka wajéb had ateueh jih. Nyan. Dan putuslah nikah antara keduanya. Habéh nikah nyang ka tameulian lagée teumaleuek jih. Dan tinggallah nasab anak itu daripada yang menukas. Ya. Haramlah perempuan atasnya selama-lamanya. Jadi, seubut nasab, seubut bansa aneuëk nyang na bak peurumoh teuh nyan keupada nyang meunukas. Keumudian hareuem ureuëng inong nyan seulama-lamanya. Miseue teukeudi na meunikah keudeh uroe kiamat, nyan ngon ureuëng inong nyang ka tameulian nyan hana jeuet meunikah lé. Nyan ék nan ukoran sampoe uroe kiamat keudeh. Kon di donya mantong. Dan tetapi gugur pula had itu daripada perempuan jika meulian ia. Nyan, meunyoe ureuëng inong carông, ibalah meulian. Bunoe ureuëng agam meulian. Peuet goe kata-kata nyang sama geukheun, óh lheueh nyan bak kali nyang keulimong dalam masjid di hadapan ureuëng ramé, di hadapan hakim, ateueh lôn laknat Allah, meunyoe salah tudoh lôn nyoe. Oh, ureuëng inong pih carông. Ya, geumeulian ureuëng inong, gobnyan pih nyak bék keunong had tudoh. Ya. Jadi, nyak gugur had, nyak gugur seupôt keupada ureuëng inong, jika meulian ia, geumeulian ureuëng inong, seperti mengiringi lian laki-laki itu. Lheueh geutreun ureuëng agam ateueh mimbar, geuék ureuëng inong teuma. Seperti dikatanya, "Naik saksilah aku akan Allah, bahwasanya si pulan ini dusta ia pada tukasnya akan daku ini." Ya, katanya yang demikian itu empat kali. Nyan lhée goe geuulang-ulang lé ureuëng inong. Puta geuulang-ulang, "Naik saksilah aku akan Allah, bahwasanya si pulan ini dusta ia pada tukasnya akan daku ini." Ya, peuet goe geukheun. Óh lheueh nyan, maka pada kali yang kelima, pada yang kelima kalinya dikatanya pula, "Dan atasku murka Allah, jika ada ia benar pada tukas akan daku ini." Ateueh lôn nyoe keunong murka Allah, meunyoe teukeudi gobnyan beutôi geutudoh lôn. Ya, meunyoe gobnyan geutudoh lôn beutôi-beutôi na lôn meuzina, nyan lôn keunong murka Allah. Nyan beubeuhe ureuëng inong lagée nyan, ka kheueh hana keunong had tudoh gobnyan. Ya, ka kheueh keumbali had tudoh pada ureuëng agam. Ya. Nyan ka saboh pasai na. Puta na neutanyong, tanyong aju. Ya. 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 Nyang keuempat, gohlom tameulian nyan kan, baru tatudoh. Meunyoe ka tameulian, ya, nyang peurtama gugur had. Ya, sabab bunoe nyang bergantung dengan lian lima perkara, yaitu gugur had daripada menukas. Óh nyan wajéb had atas nyang ditukas. Óh nyan putus nikah antara keduanya. Meunyoe gohlom geumeulian, gohlom geukheun lôn ék saksi di hadapan Allah. Ya, nyang gohlom kheun nyan, nyan teutap nikah hana rhot lom. Hana rhot nikah lom. Ya. Ya. Nyan gohlom rhot nikah. Gohlom. Sabab rhot nikah deungon taleuek, nyang keudua deungon li'an. Ya. Tudohan jih ka geutudoh, tapi hana geukheun di hadapan ramé, peuet goe lé ata that-that. Lôn ék saksi, ya, kiban kheun lé ureuëng agam. Di dalam masjid lom. Ya, kepada segala jamaah, "Naik saksilah aku akan Allah," geukheun lé ureuëng agam, "bahwasanya aku benar tukas akan dia, akan dia ini dengan zina." Lôn ék saksi di hadapan Allah keubiet-keubiet bahwa sunggoh lôn beutôi-beutôi lôn tudoh peurumoh lôn nyoe meuzina. Dan bahwasanya anaknya ini, yaitu ia daripada zina, bukan anakku. Nyan aneuëk nyang ikandong nyan, ataupun aneuëk nyang ka lahé nyan kon aneuëk lôn, tapi nyan aneuëk hasil zina. Ya. Nyan peuet goe geuulang ata sot. Nyang keulimong, geutamah lom, "Dikatanya pula atasku laknat Allah jika aku dusta pada tukasku." Lôn keunong laknat Allah meunyoe nyang lôn tudoh nyoe hana. Ya, dusta maksudnya, sulet tu. Nyan ka keuh gugur taleuek, gugur taleuek aju. Gadôh taleuek meunyoe ka geumeulian, ka kheun keunong laknat Allah. Teuma meunyo jak peugah-peugah lagée Teungku Murtada peugah, jak lakoe jak peugah nyan aneuëk nyang ikandong lé jih kon aneuëk lôn. Ijak ureuëng inong teuma jak peugah bak Teungku Imum, nyan aneuëk nyang lam mantong lam kandongan lôn beutôi-beutôi aneuëk gobnyan. Nyan nikah mantong lagée sot, hana rhot lom. Cuma saling menuduh sagai. Kiban cara teuma lé Teungku Imum geunaseuhat lakoe, geunaseuhat peurumoh, meunyoe item jeuet-jeuet lom. Oh, meunyoe han cit jeuet, ka keuh meunyoe taleuek, rhot taleuek. Bak na ureuëng peugah meunyoe aneuëk lam pruet nyan ilinteung lé aneuëk hareuet taleuek nyan bék neupatéh hi bangai rhot tahan. Peungeut nyan. Sabab hana meu'en-meu'en bak lhée macam. Nyang peurtama, bah peumeurdeka lamiet. Miseue teukeudi jinoe na lamiet teuh. Nyan adak sira takhém-khém ataupun sira beungéh teuh. Beurangkaban keuadaan geutanyoe asai takheun kah kupeumeurdeka langsong lam detik nyan meurdeka. Nyang keudua nyan hana mayang-mayang inan. Nyang keudua masalah bersyarikat dengan Allah. Ya, taiktikeuet lam até Allah nyan dua, Allah hana adé, nyan langsong jeuet kafé. Hana preh singoh lam detik nyan laju. Óh lheueh nyan nyang keulhée masalah taleuek. Ya, masalah taleuek. Teungoh seunang di tanyoe biasa teumaleuek óh beungéh nyoe teungoh seunang, teungoh tapajoh-pajoh bu, até kata ka uroe nyoe ka meupisah ngon lôn deungon taleuek lhée. Habéh. Langsong rhot taleuek. Aneuëk lam pruet biraya ka 8 buleuen ka hamil. Hana ék theun jih. Nyan bék ipeungeut sagai-sagai nyan. Ya, bak na ureuëng peugah aneuëk lam pruet pane rhot taleuek. Ya, kon ya. Nyan surah ureuëng bangai awai. Surah jahiliyah.